Peb cov txiv neej thaum nyob ua ke. Npawg, hnub no neb kawm vib xav dab tsi na? Kawm vib xav phas xas laus ne, koj tsis pom no los? Ub yog, es los nug koj, koj tus hluas nkauj koj tham ob peb hnub ib ntawd koj puas tau khwv na? Khwv tau li cas na, nyuam qhuav sib tham xwb na. Ub, npawg lawv tsis ua siav ob hnub ces khuv xim ntag ho, muaj lwm tus tuaj ua ces koj ces quaj quaj ib leeg ntag. Ho yawg, koj es lam hais kuv xwb, koj tus koj twb tsis khwv na, koj twb khuv khuv xim quaj quaj ob peb hnub ib ntawd thiab ne. Has tsis, tsis ua li kuv ces khuv xim ho, lawv tej qhia xwb na. Ho yawg, nim yooj yim li koj xav os. Yooj yim li cas na, hluas nkauj xab maim no tham yooj yim li yooj yim na, mus peb hmo xwb tau lawm na. Peb hmo tau li cas no, kuv twb taij nws, nws twb tsis kam ne. Koj yuav kom koj taij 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 es nws tej tias awm ua li os, koj ua koj no ntag. Tsis muaj leej twg kam li ntawd na npawg. Mos nthi xwb ho, dua ris dua tsho xwb ho npawg. Hu, tham ntev mus tso, nyuam qhuav sib tham xwb, ua li ko tsam nws cem os. Kav tsij ua xwb mas. Tab sis mas kuv qhia koj, thaum twg koj muab nws mos mas, yog nws hais koj rau koj hais tias, koj hnyav hnyav li kuv ua pa tsis tau lawm, kuv yuav tuag lawm li no mas, txhob tsuam, nws lam dag xwb os, nws yeej tsis tuag tau li os. Ua es tsam nws qw neeg hnov ne. Yog nws qw lawm ces mam tsum, tab sis tus hluas nkauj twg yog koj mos tsis qw na, tsis cas pes tsum li na, yog nws tsis qw ces nws yeej kam kam na, seb koj puas txawj ua xwb. Ua, yog tias nws qw no ces txhais tau hais tias nws tsis kam lawm puas yog? Tab sis yog yus mos npaum li cas nws tsis qw ces txhais tau hais tias nws kam lawm puas yog? Yog lawm ntag mos. Kav tsij, tsis ua ces koj khuv xim ntag ho npawg. Ua li ntawd cia ob peb hnub seb zoo li cas tso mam li qhia koj nawb.